dingah, kan ram kan ngah salnak dingah kan cak lo asile kan unau lala khal in hmuhsuam ding. Tulai ah kan thei ko. Kan Jerusalem pi vek kan ngaimi kan Falam khuapi khal kha kanmah hman in ngah thei nawn lo dinhmun ah a thleng thei. Mi ṭhatnak ringring kha lak a ngah lo. Mi tute kan sim zo, Mizoram ah kan ra thleng ih kan parah an ṭha nain cuih an ṭhatnak cu kan ta a si thei lo. Cuvek thotho in kan rampi zalennak dingah midang in rak do ve hai sehla kannih cu zar kan rak zo mei ding ti kha a ngah lo ding. Kan rampi, kan khua hman kan caan thei. Kan khua kan ngah leh salnak dingah kanmah rori in thisen thawn kan do ih kan laksak leh sal a ṭul. Cuih thisen thawn a dotu dingah kan dungkhal ah ka lo sawm dah za hai zo ih, ground ah ra in ralkap in ra ṭuanpi uh tiin ka lo sawm siang lo. Asinain hitawk kan umnak ciar ah, kan tuahnak ciar ah, kan ṭuannak ciar ah ral kan do theinak dingah kan sumpai ciar kan thawhmi hi a mal khal asile, tam khal asile, kan thawhkhawm asile, tampi a tling ding. Ruah tlai zo uhla a for, a for teten a for nain tampi a for tikah cun inn khal a cim thluh thei, khuapi khal a mang thluh thei. Tuihni ah minung pakhat lawngin kan ṭang rero cun hlawhtlinnak hmuh a har tuk. Minung panga 10 lawng ih ṭan cun hlawhtlinnak a har tuk. Sinain kan zaten kan ṭangkhawm a si ahcun malte ciar kan ṭanmi hmanin huham a nei ding. Tuihni ah khuitawk ah na um maw? Mizoram ummi kan Chinmi unau pawl kan ruat ṭha sal pei uh. Lunglei ah kan um maw? Champhai ah kan um maw? Aizawl ah um maw? Khuitawk ah kan um khal siseh, hi kan inn a si hrih lo. Ṭha zetin inn zoh khal asile kanmah ih kan inn ciar kan tlun thei sal kha poimaw. Inn kan tlung lo a si hmanah inn kan nei lawnglawng ah mikhual ih inn zohnak khal in khual lian kan si thei ding. Zaangfah khual ih khual ringring hi run zoh uhla. Kanmahte kan ṭha a si hmanah, kan dinhmun a ṭha a si hmanah, kan miphunpi Falam vun ti ve tein mi ih zoh niammi, mi ih ngaisan lomi kan si ringring dingah kan hnam le thleng a ngah lo cu maw, thleng khal le thuphan men a si cu. Mipa ihsin nunau tulai an thleng aw, nunau ihsin mipa an thleng aw nain na hnam, ka hnam, ka miphun sinak kha thuphan per bak loin thleng dan ding lam um cuang lo. Pathian in in sitermi kan nampi, kan cipi pawl, kan miphunpi pawl, kan khua le kan rampi pawl hi harsatnak buainak an ton lai ah kan ṭan a ṭul. Ih nangmah na harsa khal asile, mitui kan ti vekin kan harsa cio. Tuah na hlawh mal tuk ah na ngai men thei. Hlawh nei loin kan ralkap pawl siseh, mipi hrangih hnaṭuantu tlawng siseh, amah pawl tla siseh, nasa takin ram hrangah hna an ṭuan. Anmah lawngte ṭuanter a ngah lo. Kannih khal in dunglam ihsin kan ṭuan peh a ṭul. Ih tuihni cu Mizoram kha focus ih ka rel ruangah ramleng kha napin ka rel lo san a si. Ramleng khal in anmah ti thei tawk, ramdang khal in an ṭuan hai. Hitawk Mizoram ih ummi kannih kan Chinmi pawl khal in kanmah le kan ti thei tawk cio kan ṭang tlang a ṭul, kan zuam tlang a ṭul. Hitawk hi kan ti zo vekin hitawk um lanta ding hi anmah khal in rem an ti lo. Rem an ti khal le kanmah rem kan ti lo ṭul. A san cu kan suahkehnak, kan khua le kan ram tein um lai sisi, in hngak ngiongi lai. Cumi ding hrangah kan ralkap pawl in nunnak thap in, thisen suak in, nunnak hlan in hmaiah nor rero. Kan lak lo asile mi in laksak ding. Mi in laksak hnu ahcun maw, khuitawk hman hi kan khua ti nei lo in kan um pang thei. Kan dungah Falam ah run inn tlun kum kan ti ih kan tuah. Hmun hranghram ihsin kan ra nain kan inn tiah hnangam tein kan tlung thei hai. Cuvek tlunnak ding hman nei nawn loin kan um pang ding hi a poi ngaingai so kho. Hitawkah Pathian in ramdang ah refugee in maw, harsatnak ruangin maw kan thleng pang khal asile Joseph nun kan cawng kei uh. Joseph tla kha a u le in an zuar ruangah sal dinhmun in mi khua mi ram ah a thleng nain, cuih a thlennak hmun ah a zuam ih a ṭang ih cuih a ṭannak ihsin a ngahmi a result cu, a ngahmi thuneihnak cu, a ngahmi sum le pai cu, a ngahmi ti le rawl cu, amai sungkua a cipi hnampi pawl ṭam a rak thlen tikih, an harsat tikih bawmtu dingah a rak si riangri, cumi ding hrang rak pek awk si. Tuihni ah Mizoram ih kan thleng ih harsa kan tuar maw, kan lian maw, kan bang maw, kan thlenmi hin Pathian in kan miphun hrangah ṭangkai ding, hlawhtlinnak ding hrangah in rak ret a si thei ding hi poimaw ngaingai. Curuangah kan zaten Joseph nun cawng in hitawkah ziangvek dinhmun kan har thleng asile, thawng kan tlak a si hmanah, mi hlawhfa kan si hmanah, mi hnen-um kan si hmanah, hi kan umnak ihsin kan ṭang vivo ding ih, kan zuam vivo ding ih, cuih kan ngahmi, kan hlawkmi, kan sinak, kan sumpai kha kan miphun in rak co ve thlang seh, za rak zo ve thlang seh ti kha kan forh awk duhmi si. Kan miphun parah Pathian in thluasuahnak peksak hram seh.